Khemiyo bodhisatto nimmānapaccavejjantaṃ vatthakaṃ ārammaṇaṃ tvampi buddho me bhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhikkhave mahājanako bodhisatto nimmānapaccavejjantaṃ vatthakaṃ ārammaṇaṃ tvampi buddho me bhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhikkhave suvaṇṇasamo bodhisatto nimmānapaccavejjantaṃ vatthakaṃ ārammaṇaṃ tvampi buddho me bhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhikkhave nemirisino bodhisatto nimmānapaccavejjantaṃ vatthakaṃ ārammaṇaṃ tvampi buddho me bhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhikkhave mahosadho bodhisatto nimmānapaccavejjantaṃ vatthakaṃ ārammaṇaṃ tvampi buddho me bhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhikkhave bhūridatto bodhisatto nimmānapaccavejjantaṃ vatthakaṃ ārammaṇaṃ tvampi buddho me bhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhikkhave candakumāro bodhisatto nimmānapaccavejjantaṃ vatthakaṃ ārammaṇaṃ tvampi buddho me bhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhikkhave brahmanirato bodhisatto nimmānapaccavejjantaṃ vatthakaṃ ārammaṇaṃ tvampi buddho me bhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhikkhave vidhūro bodhisatto nimmānapaccavejjantaṃ vatthakaṃ ārammaṇaṃ tvampi buddho me bhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhikkhave vessantaro bodhisatto nimmānapaccavejjantaṃ vatthakaṃ ārammaṇaṃ tvampi buddho me bhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhikkhave siddhattho cetiniyyamapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tusayidha niṭṭhito.